Ameṭṭag ameqqran n la JSK, Dali Racid, ad t-iṛḥem Ṛebbi, yewweḍ leɛfu Ṛebbi ilindi, yewweḍ leɛfu Ṛebbi, leɛmer-is 73 iseggasen, dɣa yewweḍ leɛfu Ṛebbi ass n 23 septembre, cutamber 2021. Voilà, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Din kan Dali Racid ilul ass n 30 décembre 1947 di Bgayet. Umbeɛd yurar lketṛa n la carrière-ines di 64 armi d 72, yurar di la JSM Béjaïa. Umbeɛd yerza-d ar la JSK, anda i yewwi championnat, yewwi championnat deg useggas n 73, 74 akked 77, u yewwi daɣen la coupe akked la JSK deg useggas 1977. Dali Racid, ḥemmleɣ-t, yeɛni d yiwen umyurar, cfiɣ-as-id nekkni, la génération, presque la génération-ines. Donc, imi ara t-nwali yetturar, c'est extraordinaire. Ad t-iṛḥem Ṛebbi. Mlaleɣ-t-id la dernière fois akya deg Uẓeffun, yiwen ubrid, steqsaɣ-t akked ɣef lfutbol, iǧaweb-iyi-d, umbeɛd ad tabaɛeḍ lfutbol. Ah ben, bien sûr, le championnat algérien. D acu ara d-tiniḍ ɣef l'équipe nationale, par exemple? Wallah, ma ɛelmeɣ acu ara k-d-iniɣ. Wallah. Di JSK. Bah, JSK, JSK, JSK. Akken tella zik, tu sais, hein, JSK. Ussan-agi atan la fait de mauvais pas. Même ilindi. Le championnat, c'est pareil. Je pense que ad tkemmel akka, ad terfed iman-is. Ad teqqim toujours la plus titrée du pays, c'est déjà pas mal, ça. Ben, d acu ara d-tiniḍ akk i wid i k-yettḥibbin zik? Ɛelmeɣ, yeɛni, mazal ttḥibbin-iyi balak ar tura, wala kayen, je leur passe un très bon, ben, je leur passe bonjour, et puis, ara sen-iniɣ, aql-i tura fell-i quand même 64 ans, 65 ans. On a presque le même âge, hein. Tɛebdeḍ-iyi s useggas. Donc, mais mazal nettmektay-ik-id, mi ara tiriḍ ad d-tawiḍ lbit. I tura, vous pensez belli llan des joueurs akka de talent akka am zik? Acu tebɣiḍ ara k-d-iniɣ tura, lfutbol yeqqen. Akka am Belkedrusi, akk wid yellan. Ah ouais, c'est pas pareil. Wallah. C'est pas pareil parce que tura kullec d idrimen. D idrimen. D idrimen, c'est, il y a plus, plus la technique dernière. Ce n'est plus l'individualité, hein. Ouais. Eh ben, je vous remercie, monsieur Daniel. Allez. Win yuklalen tajmilt tameqqrant. Racid Dali, terbaɛt-is, bab iqlis, yessulin JSK s anda i tuli. Di liḥala i yella, iruḥ-d si Bgayet armi d dagi. Aytmaten, llan les joueurs akk yellan dagi di Tizi Uzzu ur d-ruḥen ara. Maɛlic, kkateɣ ad d-nniɣ acu ur d-ruḥen ara. Mais atnah, d wi i d irgazen n yiḍelli, ad d-ijjen irgazen i uzekka, ara yessalin JSK, ara yessalin taqbaylit, ara yessalin tamaziɣt. Ur bɣiɣ ad d-nniɣ. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.